C'était une nuit comme il y en a peu. La pluie tombait en rideaux, lourde, incessante, frappant le pare-brise de ma voiture comme si elle voulait m'engloutir. Je conduisais sur une route que je ne connaissais pas bien, une bande étroite d'asphalte traversant une mer d'arbres sombres. Il n'y avait ni panneau ni lumière, juste la faible lueur des phares luttant contre l'obscurité. Je n'avais pas le choix, je devais atteindre ma destination avant l'aube. Mais, cette nuit-là, quelque chose me disait que je n'étais pas seul. Quelque chose m'observait, depuis la route, la pluie, ou un endroit que je ne pouvais pas voir. Voici l'histoire de comment j'ai survécu à cette nuit. Ou du moins, de comment je pense avoir survécu. Je n'avais pas prévu d'être sur cette route. Mon GPS était mort depuis 1 heure, la batterie vidée sans raison apparente. La radio ne faisait que grésiller, un bruit blanc qui semblait résonner dans ma tête. Il était minuit, ou peut-être plus tard, je ne sais pas exactement, l'horloge du tableau de bord clignotait des zéros, comme si le temps s'était arrêté. Je voulais juste couper par un raccourci, échapper à l'autoroute principale encombrée et rentrer chez moi. Mais cette route, elle semblait infinie. Les arbres se penchaient sur l'asphalte, formant un tunnel d'ombre qui avalait la lumière des phares. J'ai essayé de garder mon calme. La pluie frappait plus fort, les essuie-glaces peinaient à suivre. C'est alors que j'ai vu quelque chose pour la première fois. Une silhouette, trop rapide pour être distinguée, passa au coin de mon œil, entre les arbres à droite. J'ai pensé que c'était un animal, un cerf, peut-être, ou un chien perdu. Mais il n'y avait aucun bruit, aucun bruissement de feuilles, juste le tambourinement de la pluie. J'ai serré le volant et me suis dit que c'était dans ma tête. Après tout, qui serait là, au milieu de nulle part, par une nuit pareille? Mais ça s'est reproduit. Cette fois, à gauche. Une tache pâle, presque humaine, mais tordue, comme si les membres ne s'assemblaient pas correctement. J'ai cligné des yeux, et elle a disparu. Mon cœur s'est accéléré. Ce n'était pas mon imagination. Quelque chose était là dehors. J'ai accéléré, le moteur rugissant contre le bruit de la tempête. La route semblait se rétrécir, les arbres devenant plus denses, les branches grattant le toit de la voiture comme des ongles sur un cercueil. Puis, les phares ont éclairé quelque chose devant moi. Une silhouette. Juste au milieu de la route, immobile, me tournant le dos. Elle était grande, trop maigre, vêtue de ce qui semblait être un manteau trempé, dégoulinant d'une eau sombre sur l'asphalte. J'ai freiné brusquement, la voiture a dérapé sur la chaussée mouillée et s'est arrêtée à quelques mètres d'elle. Ma poitrine s'est serrée. Elle ne bougeait pas. Elle ne se retournait pas. Elle restait là, sous la pluie, comme si elle ne m'avait pas entendu arriver. J'ai klaxonné, longuement et fort, mais rien. Le son semblait mourir dans l'air, étouffé par la tempête. C'est alors que j'ai remarqué, les gouttes de pluie, elles ne tombaient pas sur elle. Elles passaient à travers, comme si elles n'étaient pas vraiment là. Je ne voulais pas sortir de la voiture. Mais quelque chose m'a poussé à baisser la vitre, juste un peu, et à crier. « Eh, vous allez bien? Vous avez besoin d'aide ?» Ma voix tremblait, et le vent m'a envoyé des gouttes froides au visage. Elle n'a pas répondu. Puis, très lentement, elle a commencé à se tourner. Pas tout le corps, juste la tête. Un pivotement impossible, plus de 180 degrés, comme si son cou n'avait pas de limite. Et alors, j'ai vu son visage. Ce n'était pas un visage. C'était un masque de peau tendue, sans yeux, sans bouche, juste des trous noirs là où auraient dû se trouver les traits. Le manteau dégoulinait d'une substance épaisse, plus sombre que l'eau, tachant le sol. J'ai crié, mais le son est resté coincé dans ma gorge. Avant que je puisse réagir, cette chose a fait un pas vers moi. Je n'ai pas entendu l'impact de ses pieds sur l'asphalte. Juste le silence. J'ai mis la voiture en marche arrière, les pneus hurlant contre la route glissante. La silhouette ne courait pas, mais elle semblait se rapprocher quand même, glissant sans effort, les bras pendant comme s'il n'avait pas d'os. Les phares tremblaient, ou peut-être était-ce moi, mais je jure avoir vu d'autres silhouettes, des formes pâles émergeant entre les arbres, toutes identiques, toutes difformes. La route ne finissait pas, les virages se répétaient, comme si j'étais coincé dans une boucle. Je ne sais pas combien de temps j'ai conduit. Des minutes, des heures. Le réservoir était presque vide, la vitre embuée, et mes mains me faisaient mal à force de serrer le volant. Puis, soudain, j'ai vu une lumière devant moi. Un lampadaire solitaire, clignotant faiblement, marquant la fin de la route. J'ai appuyé à fond, priant pour que ce soit réel. Quand j'ai dépassé le lampadaire, la pluie s'est arrêtée. Le silence était assourdissant. J'ai regardé dans le rétroviseur, et la route, elle n'était plus là. Juste l'obscurité, comme si elle n'avait jamais existé. Je suis arrivé chez moi à l'aube. Je ne sais pas comment. La voiture était couverte de griffures que je ne me rappelais pas avoir vues avant, et le siège passager était mouillé, avec une odeur étrange, métallique. J'ai essayé de retrouver cette route plus tard, sur des cartes
en discutant avec des habitants locaux. Rien. Personne ne la connaissait. Mais parfois, quand il pleut la nuit, j'entends quelque chose. Un bruit qui ne devrait pas être là. Des pas légers, des gouttes qui ne tombent pas, et un grésillement qui ne quitte pas ma tête. Je ne prends plus de raccourcis la nuit. Si vous avez déjà traversé une route comme celle-ci, déserte, pluvieuse, et senti que quelque chose vous suivait, racontez-moi. Peut-être que je ne suis pas aussi seul que je le pense. Ou peut-être que je n'ai jamais vraiment quitté cette route. La pluie sieta charretei, mas la route brilhante incore, reflexissante la lumière de la lune dans des flaques sombres comme des miroirs brisés. Je conduisais depois des heures, les os lords, le ronronimento do moteur etan la seu lixose que me maintenait eveile. Se etait une nuit sans fin, une de ses nuits ou le ciel semble a valer les étoiles, en elaisan cum vide noir ao dessus des arbres tordos que bordaiente le chemin. Gene essa vais pas exactamente o j etais, la carte sur le siège passager etait froissei e inutile, e le signal de mon téléphone vai disparu des kilomètres plus tot. Je volais juste trouver la prochaine ville, une station service, en importe que por me sortir de cet isolement. Elle etait Freud, même avec les vitres fermées, e brouillard de rampan començait a se former, glissant sur elle asfalte comme des doigs palhas. C'est alors que GLA entendu por la première fois. Sang basse, presque murmure, venant de elle arrière de la voiture. J.I. regardait dans le rétroviseur, mais GNI vu que la route vide, les feus arrière peinant le brouillard en rouge. J.I. secou la tête, et saint de chasser la fatigue. Peut-être était c'est le vent, ou le moteur, ou mon imagination que me jouait des tours. Mais le sang est revenu, plus clair, plus proche, o murmure que semblait former des mots, bien que GNE puisse pas les comprendre. J.I. accelera, mon cœur battant plus vite que GNE volais elle admettre. Le brouillard S.A. passe site, avalant les fares, transformant le monde em une boule de lumière diffuse. C'est là que J.I. vu les traces. Desempreentes, fraîches e humides, imprimés sur elle asfalte devant moi, comme si quelqu'un avait couru sur la route juste avant. Eles étaient trop grandes, les doigs longs e recourbés, plus animales que humanos. Eles apparaissaient e disparaissaient avec le mouvement des essuie-glaces, comme si la route était vivante, respirant sous les pneus. J.I. appuyait forte sur elle accélérateur, la voiture tremblant sur la chaussée irrégulière. Les empreentes continuaient, maintenant acompanhés de novo sang, frottement lento, comme quelque chose de lourd traînait derrière moi. Je osais pas regarder dans le rétroviseur à novo, mas je le sentais, une présence que alors de site LR, que faisait légèrement vibrer les vitres. Le compteur affichait 120, mas la route ne changeait pas, les mêmes virages, les mêmes arbres esquelétiques, como si je tournais en ronde sans me rendre compte. Puis, la radio SS allumée tout seule. Grésillement aigu a briser le silence, suivi de une voix. Elle était basse, rauque, prononçant des phrases courtes e decousues. Tu ne aurais pas de venir ici. Faz demi-tour maintenant. Elle te avou. Mon estomac est glacé. J.I. essayait de étendre, mas le botão ne répondait pas. La voix continuait, plus forte, plus insistante. Elle arrive. Regarde derrière toi. Je ne volais pas. Je ne pouvais pas. Mais ils ont trahi ma volonté, et J.I. regardait. Dans le rétroviseur, e o Y avait quelque chose. Uniforme long e mince, rampant sur elle asfalte, juste hors de porter des feus arrière. Elle ne avait pas de visage, juste une masse de cheveux noirs e moilés tombant sur ce que aurait do être la tête, les bras se traînant comme des cordes brisées. Elle ne courait pas, mas elle était plus proche à chaque seconde, como si elle espace entre nos retresse 700 logique. Crime a échappé, e J.I. tourne le volant brusquement, e saint de me échapper vers accotement que ne existait pas. La voiture dérapait, les pneus hurlant contre le sol moilé. Pendant instante, J.I. cru que J.I. me renverser, mas elle est arrêté, le moteur toussant jusqu'à se étendre. Le silence est tombé comme une pierre, rompu seulement par le bruit de ma respiration haletante. La radio était muette. Le brouillard semblait vivant, pulsant contre les vitres. Et puis, contact. Léger, presque doux, sur la vitre côté passager. Une longue griffe arraia la surface. Laissant une fine era fleur que je pouvais entendre dans ma tête. J.I. tourne la clé. Le moteur roquetant avant de redémarrer.
J.I. apoiar surelha acelerateur sans regarder em arrière, sans réfléchir, pris juste pour sortir de lá. La route a enfin changé, panial este apparu devant moi, tordu errou ilé, mais lisible. Sorti, 2 quilômetros. GNI pas ralentijos qua atteindre une station service. Les lumières fluorescentes brûlam mes yeux comme miracle. Quando J.I. regardei la voiture, e Y avait desgrifures sur tous les côtés, profondes, como se quelque chose avait essayé de entrer. GNI sais passé que se etage. GNI sais pas por coisa me a laissé partir. Mas chaque fois que je prendes une route la nuit, je regarde dans les rétroviseurs plus souvent que GNI le devrais. E parfois, dans les silences entre les bruits do moteur, je crois entendre se é fortement à nouveau, attendant le prochain virage. C'était une de ces nuits où le monde semble s'avaler lui-même. L'obscurité était si dense que les phares de ma voiture perçaient à peine la route devant moi, n'éclairant que quelques mètres d'asphalte fissuré et mouillé. La pluie avait cessé, mais l'air portait encore une lourdeur humide, et les arbres autour semblaient se pencher, comme s'ils murmuraient entre eux. J'étais perdu, roulant sur un chemin dont je ne me souvenais pas avoir choisi. La carte sur mon téléphone tournait en rond, le signal disparut, et l'horloge affichait 3h33 depuis bien trop longtemps pour que ce soit une coïncidence. Le silence dans la voiture était étouffant, interrompu seulement par le léger grondement du moteur et le craquement occasionnel des branches contre le vent. J'essayais de me concentrer sur la route, sur les lignes blanches effacées qui guidaient mes pneus, mais quelque chose clochait. C'était comme si la nuit me tirait, un vide inexplicable. C'est alors que je l'ai entendu, un son doux, presque musical, venant de loin. Une mélodie simple, jouée en notes aiguës, comme un sifflement ou une flûte perdue dans le vent. J'ai retenu mon souffle un instant, essayant de comprendre d'où ça venait. La musique est devenue plus claire, plus proche, et j'ai réalisé qu'elle ne venait pas de l'extérieur de la voiture. Elle venait de l'intérieur, de la banquette arrière. Mon sang s'est glacé. J'étais seul, ou du moins je devais l'être. J'ai jeté un rapide coup d'œil dans le rétroviseur, mais le miroir ne reflétait que mon visage pâle, les yeux écarquillés. Le siège arrière était vide, couvert seulement par l'ombre que les phares n'atteignaient pas. La mélodie s'est arrêtée, et pendant un instant, j'ai cru que j'avais tout imaginé. Mais elle a repris, plus forte, accompagnée d'un chuchotement qui semblait prononcer mon nom. Je ne voulais pas m'arrêter. Je ne pouvais pas. La route était droite maintenant, infinie, sans virage ni signe de vie. J'ai serré le volant jusqu'à ce que mes jointures blanchissent, le cœur battant dans ma poitrine. Le murmure s'est transformé en voix, plusieurs, superposées, parlant en même temps, mais sans cohérence. Viens, reste, nous te voyons. Des fragments de phrases mêlés à la musique, qui ressemblaient maintenant à une plainte. J'ai regardé à nouveau dans le rétroviseur, et cette fois, il y avait quelque chose. Pas une forme, pas une personne, mais des ombres. Elles bougeaient, tourbillonnant sur la banquette arrière comme une fumée vivante, sans contour défini, mais avec des yeux, des points blancs qui me fixaient. La voiture a commencé à faiblir. Le moteur bégayait, les phares vacillaient, et la température a chuté au point que mon souffle formait de la buée. Les voix se sont intensifiées, plus pressantes, et j'ai senti un contact glacé sur mon épaule, comme des doigts qui n'étaient pas là. J'ai crié, mais ma voix est sortie étouffée, engloutie par le son qui remplissait la voiture. Les ombres dans le rétroviseur ont grandi, s'étendant sur les côtés, recouvrant les vitres, jusqu'à ce que je puisse à peine voir la route. Elles chantaient mon nom, encore et encore, dans un cœur qui semblait me tirer en arrière. J'ai freiné par instinct, la voiture s'arrêtant dans un sursaut. Le silence est revenu, brutal et pesant, comme si le monde avait retenu son souffle. Les ombres ont disparu, la radio est restée muette, et les phares se sont stabilisés, n'éclairant que la route vide devant moi. Mais je savais que je n'étais pas seul. Quelque chose était resté avec moi. Quand j'ai regardé sur le côté, la vitre était embuée, et un mot a été lentement tracé, lettre par lettre, par un doigt invisible, reviens. Je ne sais pas comment je suis sorti de là. J'ai redémarré la voiture et conduit jusqu'à l'aube, jusqu'à atteindre une petite ville avec des lumières et des gens qui semblaient normaux. Mais le son ne m'a jamais quitté. Parfois, quand je suis seul la nuit, j'entends cette mélodie à nouveau, faible, lointaine, appelante. Et il y a des nuits où je regarde par la fenêtre et vois des ombres danser dans la rue, attendant, comme si elles savaient qu'un jour je répondrais à l'appel. Je ne prends plus les routes désertes. Pas après cette nuit. Mais quelque chose me dit que la route est toujours là, à ma recherche, et qu'un jour elle me retrouvera.